Zostały zdyskwalifikowane za przejście w inny kurs. I teraz wynik gonitwy. Koń pierwszy numer 6 Safeda Czur, koń drugi numer 5 Lucky Star, koń trzeci numer 3 Saga i koń czwarty numer 2 Runde Zabel. Czas gonitwy 2 minuty 21 sekundy. Komisji karą dziękuję Wiatysława Czymczuka. Karę pieniężną w wysokości 500 zł za naruszenie obowiązku określonego w paragrafie 80. Wiatysław Czymczuk naruszył obowiązek określony paragrafem 82 ustęp 1 paragraf 9 rozporządzenia Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia 23 sierpnia 2001 roku w sprawie ustalenia regulaminu wyścigów konnych, polegający na tym, że waga jeźdźca, który dosiadał konia, okazała się niższa od wagi ustalonej przed gonitwą. Od powyższego orzeczenia przysługuje odwołanie do Komisji Odwoławczej w terminie 3 dni od dnia doręczenia orzeczenia wraz z uzasadnieniem za pośrednictwem Komisji Technicznej. Komisji na koniu numer 7 Enlikałem kandydat żokejski Szczepan Mazur pojechał w barwach innych niż zostały zarejestrowane. Komisja techniczna po przesłuchaniu trenera Adama Wyżyka ukarała go karą pieniężną w wysokości 100 zł za użycie w gonitwie barw innych niż te, które zostały zarejestrowane. Podstawa prawna ustęp 24, paragraf 24 ustęp 2 punkt 1 rozporządzenia Ministra Rolnictwa i Rozwoju Komisji Odwoławczej w terminie 3 dni od dnia doręczenia orzeczenia wraz z uzasadnieniem za pośrednictwem Komisji Technicznej. I orzeczenie Komisji Technicznej kolejne, numer 5 dnia dzisiejszego. W dniu 27 kwietnia w gonitwie trzeciej na koniu numer 4 Ike jockey Aleksander Reznikow pojechał w barwach innych niż zostały zarejestrowane. Komisja Techniczna po przesłuchaniu trenera Andrzeja Walickiego ukarała go karą pieniężną w wysokości 100 zł za użycie w gonitwie barw innych niż te, które zostały zarejestrowane. Od powyższego orzeczenia przysługuje odwołanie do Komisji Odwoławczej w terminie 3 dni od dnia doręczenia orzeczenia wraz z uzasadnieniem za pośrednictwem Komisji Technicznej. I konie ruszyły. Dość równy start, tam z tyłu ruszył tylko Fassan, ale jest to strata niewielka. Prowadzi Wierzbin. Wierzbin na drugiej pozycji galopuje w tej chwili Schedan. Wierzbin już poszedł na drugie miejsce Darduni. 1800 metrów do celownika. Wierzbin, Darduni, dalej Schedan, Master Bars, Kasi Arkalediach, Benefis i na ostatniej pozycji galopuje Fassan.
Do celownika pozostało koniom jeszcze około 1600 metrów. Nadal pierwszy Wierzbin, na drugim miejscu tuż blisko przy nim prawie łeb w łeb Darduni na trzeciej pozycji. W tej chwili Master Bars. Na czwartej galopuje Schedan. To jest czołówka, 4 pierwsze konie. Za nimi na piątej Kazirek Al-Khalediach. 1300 metrów do celownika. Na przedostatniej pozycji Benefis i na ostatniej bez zmian jest cały czas Fassan. Nic się nie zmienia, z tym, że statka troszeczkę się zaczęła grupować, 1200 metrów do celownika. Wierzbin, blisko niego Darduni, to jest czołówka. Na trzecim miejscu tuż jest Master Bars, na czwartym Schedan. Za nimi to znowu się troszeczkę stawka rozciągnęła, za nimi Kazir Al-Khalediach i cały czas ostatni galopuje Fassan. Zbliżają się do połowy zakrętu, Wierzbin, ale już Darduni go wyprzedził. Darduni jest pół długości przed Wierzbinem, za nimi na trzeciej pozycji galopuje Master Bars, zaczyna tam być mocno, stawka się rozciąga. Ostatni ciągle Fassan, a Darduni wzmacnia tempo i jest na prowadzeniu. On wyprowadzi również na prostą z niewielką przewagą. Darduni, za nim Wierzbin, dalej Master Bars. 600 metrów do celownika. Tutaj Wierzbin usiłuje poprawić po kanacie, ale na razie nie daje rady. 400 metrów przed celownikiem. Darduni cały czas prowadzi i ucieka. Finiszuje polem Kazir Al-Khalediach i także Master Bars. Wierzbin już odpadł chyba z walki. Darduni prowadzi 150 metrów do celownika. No ta przewaga może być wystarczająca do zwycięstwa. 100 metrów do celownika, walka jest tylko o drugie miejsce. Darduni nie przegra tego biegu, tam kilka koni walczy o drugie miejsce. I drugi będzie Master Bars, a trzeci wydaje mi się, że Fassan, jest tam także Kazir Al-Khalediach. Za chwilę się okaże.